abla. Canlar Bey burada mı? İşler kesat ha? Ertuğrul Bey. Sen de cenge girmişsin Avrupa. Pazarda cenk olmaz demiştim. Üstelik uyanık olmadığın için yarıda almışsın. Selamun aleyküm. Aleykümselam kardeşim. Aleykümselam. Hayırdır kardeşler? Bozlar nedir? Bozdur kardeş. Bozdur ne ararsan vardır. Ayı vardır, camış vardır. Yılan, tilki, tavşan ne ararsan vardır kardeş. Maşallah maşallah. Ne istersiniz? Neler? Tane başı bir altın. Hey Tacir. Sen hiç hayatında hava çıktın mı? Çıkmadım. Belli verdiğin kıymetten. Bunları avlamak için nice belaya göğüs gerer erler. Hayırdır aslan bacım? Mallara mı ortaksın? Bana değil de malın kıymetini ortam Tacir. Kıymetini düşürürsen bizim maldan da hiç olur. Kız Allah yaşadı. Beyim, bu mallar işlenmemiş. Bunları işlemek için vakit harcayacağım, akça harcayacağım. Ya En fazla postbaşı bir altın harcarsın. 2 altınla mala hakim olsun. Sonra satarsın 10 altına. Ha Tacir? Bu kadar kâr tek başına fazla değil midir? tamam, sen söyle. Ne vereyim? Postbaşı 4 altın. 4 altın mı? Tövbe olmaz. Sen beni diyarıma dımdızlak mı göndermek istersin? 4 altın. Bir de işlemeye verirsin. Etti 5. Ona da sattığın vakit. Değme keyfine. Haydi uzatma. Erlerin yolunu tutur. Hay Allah. Nasibe bak. İhtiyacım olmasa bu değeri bunlar olmazdı. Bilesiniz. İndirin malları. Aslanım. Keşke daha önce çıksaydın karşımıza da. Önce vakit harcamayaydık. Ev. Beyim, bu tacirler çetin cevizdir. Sen de kırmasını iyi bilirsin. Eyvallah. Köy hatunların hünerli olduğunu duymuştum. Onların dokuduğu kelimeleri getirsenize beyim. Daha fazla kâr elde edersiniz. Birkaç yıldır devam eden bıraktık bizi orada Aslan Hatun. Pazara gelecek mal çıkmadı. En kısa vakitte Venedikliler gelecek. Türkmen obalarının el işine vurguldurlar. Tüm Venedik Ceneviz saraylarını bizim kilimler halılar süsler.
gitmeyeceğim Aslan Hatun. Haklısın. Bakmayın böyle yaşlı göründüklerine. Kası gibidirler. Ellerinden her iz gelin. Biri saraylarda hizmetkarlık etmiştir. Betileri! Üstelik de aşçıdır. Bu
İhtiyar köle için köle tacirine 5 altın ver. O köle benim Ertuğrul Bey. Çoktan satın aldım. O halde bana sat. O köle için kaç altın istersin? Bu mektup sahte. Üzerinden başka bir şey çıktı mı? Hayır efendisi. Sadece bu mektup vardı. Demek oyun oynamak istiyorsun. O halde oynarız. Konuşsana soysuz. Dilini mi yuttun? Şövalye kılığına girmiş bir casustan başka ne beklenirdi ki? Neyi beklediysiz? Bunu Tristan'a verin. İbret direğini as. Madem dilinden anlamıyoruz, o halde anlayanı buluruz. Türkler şehitlerini ortada bırakmaz. Bilgiyi getirdiği kişi mutlaka onu almaya gelecektir. Efendisi. Pazarda olay çıktı. Gelirseniz iyi olacak. O köle için kaç altın istersin? Belli ki postlarını satmışsın. Kaç altın istersin dedim Mural Bey. Madem pazardayız, öyleyse kâr mubahtır. 10 altın isterim. Dünden. Mural Bey'e 10 altın ver. Bin ne yaparsın? Dündar. Artık yeter. Öfkeniken burası. İhtiyar bir kölenin hayatı için 10 altın. Gönlü geniş adamla soframı paylaşmak isterim. Pazarın tek sahibinin bu nazik davetini geri çevirmeyeceğiniz umarım Ertuğrul Bey. Alplerimle birlikte davetine icabet edeceğim Simon Efendi. Beni mutlu ettiniz Ertuğrul Bey. Buyurun.
Sadece su mu? Simon Efendi misafirlerine sadece su verdiğimi duyarsa bana kızar. Sadece su isteriz. Su gibi ömrünüz olsun yiğitler. Eyvallah. Maria. Masayı donat. Önce bize içecek bir şeyler getir. Avrat gözleri senden alamıyor Turgutay. Ya kardeş, su derken eriyip gitti avrat. Hamza. Sustum Turgut Akbaşım, sustum. Simon'un pazarı yıllardır açılır. Lakin ilk defa kesesindeki altınları bir kölenin canı için feda eden birine rastlamıştır. Ben de yıllardır diğer diğer gezerim. İlk defa keyif için bir insanın canına kıyıldığını gördüm. Din kardeşin Ural. Merhameti hala öğrenemedi. Sen müdahale etmeseydin adamların huzuruna engel olurdu. Mesele sadece din kardeşinin zulmü değil. Senin pazarının düzeni Simon Efendi. Mazlumlara zulmetmek üzere kurulmuş. Biz tacirler cömert adamları severiz. Anlı pazarda seni daha çok görmek isterim. Biz Türkler de mazluma umut olmayı severiz. Pazarına sık sık geleceğim. Şimdi bana müsaade. Hay hay. Abi, Türk obalarından altınlarınla satın alamayacağın, tuzaklarınla diz çöktüremeyeceğin bir adam çıkıyor gibi. Bugüne kadar çıkan her kahramanlarını cehenneme gönderdim. Bu adam hiç gözüm tutmadı benimle. Altınlarıyla bizi satın alacağını sanır. Demek ki karşısına hiç iyi çıkmamış Turgut. Ey ahali! Toplanın hele! Toplanın hele böyle! Toplanın dedim size! Toplanın da birazdan yapacaklarımı izleyin! Gelince izleyin!
Gerçi senin ayağın az kalsın gidecekmiş. Ayağıma bağ olan toprağa tamah eder Simon Efendi. Bunun aksine görülmüş ve de işitilmiştir. O halde bunu ispat etmenin vakti gelmiştir. Adem'le Havva'dan bu yana elma kadar tatlı bir zehir bilinmediğini söylerdi. Toprağı bol olsun. Buna hep inandım. Ta ki Karadul'un gölgesini bulana kadar. Karadolun gölgesi iyiliğimizi kutlu kılsın. Gayrı yolumuza çıkan engelleri bir bir ortadan kaldırıp ortaklığımızı taçlandıralım. Bu gece bu engellerin ilki olan Toktamış'ın hazin ve temiz ölümü bize bu yolu açacaktır. Venedikli tacirler 2 güne kalmaz burada olurlar. Mallar hazır mı? Hazırdır, hazır. Sen Venediklilerin keseleri hazır mı? Onu de. Bunca işi neden babandan gizli yapıyorsun anlamıyorum. Gizli olmasaydı heyecanı kalır mıydı? Ayrıca her şeyi de merak etme Simon Efendi. Beyim, baban ne vakit gelecek? Vazifesi bittiği vakit Turgut. Hacı Turyan. Buyur beyim. Seni azat ettim. Dilediğin yere gidebilirsin. Beyim. Beyim. Sana borcum vardır beyim. Borcumu ödemeden gitmek bana zul gelir. Boş. Ne gidecek yerim vardır ne de halim. Beyim, müsaaden olursa seninle obaya gelip sana hizmet etmek isterim. Hem ben hala senin kölem. Kim bilir, belki bu ihtiyar minnetini gösterecek bir yol bulur he? Senin sadakatinde hayır duan da bana yeter Hacı Turyan. Bundan gayrı dilediğin kadar misafirimsin. İstediğin kadar bana kalabilirsin. Tanrı seninle olsun beyim. Kızım. Çok yorgunsun. Dinlen biraz. Gözüme uyku girmez ki ana. Ertuğrul Bey'imin bizi bu beladan çekip çıkaracağını bilirim. Lakin oba çok kolay pes ettiler. Olur da soluğu kesilip gitmek isteyen olursa halimiz nice olur. Destur var mıdır Halme Sultan? Gel bana çiçek. Beni emretmişsin. Buyur.
Lakin Doğan Alp bugün ettiğin sözleri işiteydi. Gereğini kendi yapardı. Ben ettiğim sözlerin arkasındayım. 2 yaz geçti Halime Sultan. Ertuğrul Bey'im onu vazifeyle göndereli beri 2 koca yaz. Ne bir ses ne de bir haber. Doğan'ım dönmeyecek. Bilirim ben. Mahmut Çiçek. Ertuğrul Bey'in verdiği vazife bittiğinde Doğan Alp obasına dönecektir. O zaman ettiğin bu densiz sözlerden utanacak mısın acaba? Ertuğrul Bey'im ağzını açıp da tek bir kelam etmez ki Hayme Ana. Etmez. Çünkü bilirim ki dönüşü olmayan bir yola göndermiştir yiğidim. Yeter!